BJP jodi khomota phaikhe ADC swbaijaknai. Karon bo ADC no mani ya de. Bini line si bonobasi siniya de. Bo chwngno adibasi odhikar rwya ble. Khulumkha, Khumpui TV naitongnai khapang takhuk tei bukhuk songno lamsogo. Chwng tini aikha hwnkhe no, khwna salsa tongwi nai, aboni pore ADC chongbari. ADC chongbari juda juda bodol bataina phaising thangwi tongo. Juda juda bodolni awaimung juda juda. Phiya tabuk o jorao ADC chongbarini twinai khoroksa je satro andolonni theka chengwi phainai jubo neta, aboni yagulo MDC, EM rok wngkha. Bo tei kebo ya, bo wngkha Mirza Kathalia, o ADC achukthaini kwcham MDC EM, borom gwnang EM, chini sir Parikshit Murasing, sir no lamsogo puilano, Khumpui TV khulumkha. Sir, i jorao tabuk je chongbarini jorao kwbangma issue no twinai kwbangma kok salai tongo kwbangma dol. Bishes khlai sana thangkhe Tipra Motha tei BJP ni bising je kaisa tei kaisano obhijog, patta, tei kaisa palta obhijog, je kaisa, mane, je election ni sai swkang je poristhiti wngwi tongmani, bulai toklai wngwi tongmani, abono nwng bahai khe nuk? Asole abo khub buchina nangnai chwng. Abo uansugwi buchilaina nangnai. Tipra Motha bai BJP ekoi songe sorkar khai tongo. Tar mane ekoi songe government porichalona khai tongo. Othocho kaisa kaisa gothokya khe phunuk tong tabuk. Kintu ADC proshasono kintu alada Tipra Motha. Hingkhe ani uansukma to hai, abo chwng otito bo nukha abo hai, abo kunu notun subject ya. Romdi ADC ni kisu kacha poisa tongo, orthat kisu rang poisa tongo, abo rang ni gondogol se. Borok ADC no dokhol khai khe BJP de khainai na Tipra Motha khainai, abo dondo. Borjua rajnoitik dolo bo abontorin dondo tongo. Kajei a dondoni bising ni chibo kaisa dondo, ibo romani kaisa jatra pala. Obono kha bai khuk bai no BJP Tipra Motha khub ekebare mone prane no borok adorsho niti lorai ni proshne Tipra Motha BJP erokom dondo ghotona tongkha, ghotona taiya. Ek, dui. Ditiyoto kok khe sadharon borok, jara nisorthe kisu rajnoitik dolno somorthon khai tongnai rok, aboni chi Tipra Motha o tongo, kwrwi ya hai ya. Onyo dolo bo tongnai. Kintu sobse boro kok khe abo, sadharon borok to kono oporad khaiya. Tak Tipra Motha BJP ni bising jara uccho storiyo netritto, hoito borok bising borok toma khai nai tong, borok hoito sai mano. Kintu sadharon borok to kisu siya. Kaje ei jaga ani kok khe hai ta. Sadharon borok, siya borok, chwng borokno counseling ma khainai. Actually BJP Tipra Motha je tabuk election ni lorai wng tongmani, abo kintu rang ni lorai se bai. Abo kintu prokrito pokkhe development ni lorai ya, prokrito pokkhe kintu somaj poriborton lorai ya, prokrito pokkhe kintu ADC no swnam tisana lorai ya. A lorai wngkha nini oi je chini bubagra saya diba jati ni power, sekhete phan ni lorai si, kichu kwrwi a jaga. Phan ni lorai si. Phan ni lorai si abo. Hingkhe nwng sanai abo khomota phan ni lorai? Nukliya bwle. Dormo 5 bochor phunuk di, dumbur ban phalna nango. Suto suto ei je rest house bondhok rwna nango. Park hai jaga rokno bondhok rwna nango. Tripura rajyo emon kono ghotona ghotiya kho abo suk je park bondhok rwi ADC administration chalna nangano. Abo hai ekta dusongbad chwng ta khwnai ma tongnai. Borokni samani to abono teibo develop khlainani bagwi se, No, no, no. Private rok yago yapharjak, abono teibo je tourist rokno teibo akorsito khlainai tumnani bagwi. Abo romdi je borok jaga bondok rwi sanai, a borok jaga phalnani tei bisi maya kwrwi phalkhe. Kaje romdi tabuk bishesoto tei bisi development khaina bagwi nwng corporate ni yago tisa rinai, abo bahai khe sorkar. Corporate ni yago tisa kha mane tongma, besorkari wng thangkha, nini ayotto kwrwi kha, elakani jonogonni odhikar kwrwi kha, abono bujai bwle. Unnoto tang kha wngnai, je jaga jonosartho kwrwi abono unnoto hiya bwle. Abono hino peti borjorokni subidhabadi chinta bhabna. Borok clarification rwmaya, nwng bahai khe development khainai. Besorkari pothe prithibi kono unnoti wngo? Wngya. Desh unnoti wngo? Wngya. Ses, thik abo haino wngnai. Karon swrwngmani se borok obo haino swrwngo. Kaje borokni erokom bisoi to abo thik ya. Somaj unnoti wngna thangkle rashtroni yago khomota tonwi bono nwng thik ma khainai. Hikhe tamo khe sombhob wngnai ba? Besorkari yago pujipoti rokni labh wngo, nini ani kono labh wngya. Abono wngkha mul kok. Tabuk lukurok bising kaisa sentiment nangma hai wngwi tongo je Tripura ni je borom gwnang mukhyamantri ba montri okra jiboni boni basono samani ADC tumung BJP hapang dokhol khalai kha hwnkhe, dokhol khalai kha hinwi sao. Dokhol khalai kha hwnkhe a jagao na upojati, na jonojati, na mane pahari Bangali thakbo ekhane ADC hobe sobar jonno. Sobar jonno hinwi samani. Ar tei kaisa babaisa hwnkhe tabuk o jorao je BJP ni je manifesto o borok sakha je TATC swnamna, Tripura Autonomous Territorial Council. O je tribal shobdo o thugwi talangmani abo kwrwi hwnwi no tabuk kha nanglai tongma. O jagao khe o je, a jagao je kubun bosongni borokno aro sornarthi hisabwi danani bagwi da abo hai uansukmung, abo hai kaisa kha o twi abono khe nwng bahai khe nuk khoroksa politician hisabwi? Actually, ADC kaisa sangbidhanik songstha se do. ADC kaisa semi government porichalona khai chwng. Khub mane guruttopurno kok se abo. Party ni leadership bo saka khe abo thik wnglak. Ang asole naijakya kho bo tongma saka. Kok khe political leader mane tamba, bo ekjon samajik shikhok. Bo jekono kok somajo busi susi no ma saklainai. Haino antaji saka khe kintu bibranto soraio. Thik aboni bagwi tabuk apni songni proshno phaikha, abo bibrantojonok wngwino tak proshno phai tongkha bwle. Hwnkhe tabuk actually ADC o joto borokni odhikar tongnai. ADC o a kok samani Chief Minister, abo bwswkta juktijukto, abo nichoi chwng jonogon ma nainai, kintu ani kok kahai Tripura Tribal Area Autonomous District Council, bono nwng power increase khai di. Abo Tripura ni Bharat borso ni gonotantrik ongsoni borokni dabi abo thik. Chwng to Communist Party, Marxbadi, Bamfront chwng saka, tabukni ADC no tei kisa khomota ban khai di. Hoito nwng CPM chwng jebe dabi khlai abo hai khlai glak, kintu nwng jekhe muchuk 120 feet abono nwng amendment khaioi khomota briddhi khaina samung chengga di. Bharat borso to Songbidhan songsodhon wngwi ahai da kuno din kwrwi bwle wng mano. Nwng apatoto bhabe jekhe khaina muchuk khaiga di. Kintu khlaiya. Je mul kok no nwng saka, omo Tripura rajyoni bororok ADC de baithangno kiri tongmani je kok. Karon abo Chief Minister jodi obo hai sai tongkha abo thik ya. ADC biseshoto ani je uansukmani mote, ADC no swbainani to proshnoi phaiya, ADC no khomota ban ma khainai. Chief Minister jodi obo hai sai tongkha bo BJP ni borok, Chief Minister mane to bo BJP ni borok, nischoi hoito bo RSS ni sobbo pod najak borok wngwi phano mano, ekjon BJP dol ni mukhyamantri buchung RSS ni borok wngnai. RSS ni political tactical line ni kokno sa ta bo. Tamo ADC, BJP ADC ni poriponthi. BJP সংখ্যালঘু Muslim, tribal, Christian, bini chorom birodhi. Kaje Muslim, ST, SC murdabad, abo chwngni himba BJP hinta. Bo joto songrokhon sobai nai Amit Shah sai tong ble, chwng nugwi tong ble. Hike North East bo sobai nai bo. O Kashmir no sobaima hai, 370 sobaima hai. Ebong Kashmir ni kaisa sosto topsili ni dabidar, kaisa neta Sonam Wangchuk, bono Ladakh. Ladakh. Bono tlang thangoi. Bo jero tlang tonwi kha, kidnap khai tlang toni ya de. BJP sosto topsili ni birodhi. Upojati ni birodhi. Hingke sir, nwng je sana naimani, o kok sao te, thinango ADC swbaijagwi phan mano. Mano, mano. BJP jodi deso tei waisa khomota phaikhe ADC swbaijaknai. Karon bo ADC no mani ya de. Bini line si bonobasi si niya de. Bo chwngno adibasi odhikar riya ble. Bo bini line si chwngno bonobasi si. Kaje bini line wngkha Hindi, Hindu, Hindustan. Norok koyekdin age ang nokno example ri sano. 2018 salo BJP ni vision document o tam tongba, Kokborok no Roman horbo rwnai saya diba? Kintu tak tamo saka national level seminar khaiwi a mela, international mela ground o thang tamo saka, nwng jodi Devanagari horop-no nwng jodi grohon khaiya khe, nini Kokborok 8th Schedule hapjak ya, ma hapya nai. Poriskar kok. Tamo Tipra Motha kiri tongnai diba? Sa ta. Khuk ma buchinai takhurok chwng. BJP ni political tactical line no chwng buchiya khe, ondhokaro haino rajniti khai lab kwrwi. Karon, bo communist ya, bo Congress ya. Bo wngkha kottor jattabiman sampradayik rajnoitik dol ebong bini policy maker wngkha RSS. Kajei bo mukhyamantri siyai je saba, nichoi bo siyai no sao. Bo ibo Hindu pradhan borok wng tongkha. I rajyo chwngkha chini upojati rokni rajyo. Ibono bo ST, SC, ADC swbai khe bo soman khaina muchuk tongkha ta. Abo wngkha bini line. Tabuk kok wngkha aro. Chini BJP khainai chini Tripura rajyoni borok, bishes khai chini bukung bara rok, borok BJP ni line si sikaba, siya ta. Kintu durbhagyo chwng ba buchinai ulo. Last kok, communist andolon. Tripura o abo kaisa itihas, abo kaisa common bishoy. Communist Party Bamfront no ekmatro political decision namano rajnoitik bhabe, aro songkha goristho, songkha logoni kunu bepar ya, jotoni nirapotta ni bangoi, itihas no sakki narwgoi, prithibini somosto indigenous people rok thang tongna bangoi, international communist theke suru khaioi, India ni Communist Party, Tripura ni Communist Party, borok no siddhanto namano ADC rok khainani. Ebong 17 jon MLA no 43 jon MLA yak tisai somorthon khai borok no Delhi o bill rohormano. Abo no wngkha mul kok. Abo no chikon khe ta nukdi. Abo left politics, class struggle khainai rok, chwng abono priority rwo. Abo onyo party ni borok no buchi maglak. Nwng Tipra Motha ni borok no jesuk phano mangso a charwi phano bono bujai di, bo abo buchi glak. Bo a line bai bohut kwchal. Bini kono sikhok kwrwi ya de. Abo bagwi si chwng a kokno sao, prottekta political line no struggle ma khainai. Nwng haino hothat khe mobile o nugwi hamjagwi haikhe bai tongnai ba. Aboni bagwi sao nokno e line no clear wngdi. Mukhyamantri je kok samani somosto RSS ni political tactical line no se samani se. Abono chwng ma buchai kintu dongso wngnai bai. Tipra Motha chwngno dongso khai tongkha ble BJP ai thang thangwi. BJP ai line tongwi thong thong tongkha. Ebong borok thana naio, romwi narwgo, thana naio, romwi narwgo. Kaje, kintu ang nong tini sao, bam rajniti o borok phirok phainai. Nwng jesuk phano Motha khaidi, BJP khaidi, bo phaina se nangnai. Karon political rajniti o, chini Bharatborsho ni rajniti o nwng toposili, upojati, songkhalogu, nispesito jonogosti, Nwng Communist Party chara upai kwrwi. Nwng i je tabuk romdi bisi ses, Choitro maso, Bwsang mas phainai, Goria phainai, nwng rega poito ma tangliya bwle. Nini bagwi BJP sorkar rang khoros khaina pok khaiya. Nwng munusu hisaboi thang tongmani abo se sob poito bisi borok kok. Nono charnang khanang daitto ang namya. Bongni line khe tok si bolongo thangwi kok rutuk chamang khe nwng tamo chamya ang sorkar tamo bagwi nini bagwi daitto nanai. Abo se borokni kok. Hwnkhe takhlaini ADC chongmari o CPM ni Bamfront ni bo bo hai stand tongnai ba bo hai position o tongmano? Chwng ba Communist Party ba chwng left rok ba chwng Desher Kotha Potrika rok hablai chini line no. Chwng tamo tamo khaina na, nong nukha na nise. Kok khe Bamponthi rok no nwng dongso khai maya. Bamponthi chwng jara class struggle khainai, chwng jara kwrwi borokni kok sanai, chwng ekjon je kok 1 lokho borok sei kok, chwng kok sanai no. Onek akromon wngkha, onek ottachar wngkha, kintu Bamponthi kasai phaikha. Nok tang naidi, Dharmanagar theke Sabroom porjonto chini comrade rok jekhane je shokti tongmani social media khulok khe chini si nukjago CPM ni. Sorkar pokhoni buita aswk kwrwi bwle. Tangkha nukjak, karon abono wngkha Communist Party ni daitto. Tabuk phaidi, nongni position bahai. A kok bwle, chini position onek kaham jaga phai tongo. Chini position kaham wngnai, nongno chwng kok sao, Bamponthira gure darabe, Bamponthi no Tripura ni bobishyot wngnai, ADC bo kaham wngnai, bwskango kaham wngnai. Ang nongno poriskar sao takhuk bukhuk rok, nongni madhyome jara khwnai tongnai rok ang sanai. Bamponthi rajniti no bhul ta buchidi. Bamponthi rajniti o niti noitikota adorsho ni bepar tongo, a jaga somadhan ni lama tongo. Abo no wngkha Bamponthi. Kaje Bamponthi ni bepar no chwng khub sothik bhabe chwng samung tangna chesta khai tongo takhuk rok. Kaje Bamponthi rok agini se kaham position o phainai, ebong chwng kha kao takhlai election jodi kuno gondogol wngya khe Bamponthi rok jonogonni bwskango thang bachawi sopot nanai. Belai hambai, sir no belai hambai, chwng bai kok samani bagwi ne nini je khani kokno chwng bai share khalaimani bagwi. Khamung takhuk tei bukhuk chwng khwnakha sir ni khuktwi je o jorao Tripura rajniti o tamo wngwi tong, tei omo twi khulasa khai sai khwnakha sir nong bwskango. Hakhe nai tongdi Khumpui TV bwskangni panda tei se norok bai malai phinai. Tini bagwi aswk se tong, jotono khulumkha.